Hallelujah. Kaitor kaham bini hamzak ma khairok ma hamari rok bai flaya. Nahari nadi. Blai keno naithok. Blai keno nugui khasrango tei tongthogu. Bebak no musangjak. O kaituni baithang bini yagbai snamani. Hallelujah. Abun bagino mungsapano gothok ya naithok ya hinkri. Tangi himla kaitur bo baithang naithok jagino bo baithang musang jagino tinibo bebak sungsaro musang reui snambo. Abun bagino saimani kaitur bo sungno slapsan bagman phano yakar ya khibiya. Bo bebak jora woni chini nangmano bo ya phari tong riui tong chini langmawo. Abun bagi tawaradi. Kaitur no belai ke hamjago. Bebak nangmani sungno riui tong salbrumbru. Abun bagi tong thokdi khasrang di bebak no osungsar musang jak naithok jak kaituni hamari se. Hallelujah. Amen.